Meri selamat betemu baru sereta begulai baru kitai bela madik. Nama berita kita aku arap ke kita gerai sereta bulih rezeki baka selama. Nuju kita ke bedau subscribe channel kitai tu, kita tau nekan luching ba tisi nyau. Aning enda ingat mega kita tau komen sereta share channel kitai tu. Udah besedia kita deka ninga cherita kitai ke diatu. Sapa ke bedau begaga kai kopi tau gaga dulu meh au. Aku nganti kita di ruai channel kitai tu. Tesau meh bala mayuh-mayuh ngambi ke enggau kitai duduk di ruai ni nuan ini, ni nuan aki, ni nuan ibu aya, ni nuan meng, dum. Kitu magang kitai au. Nyadi cherita entu deka ditusi aku iya ke diatu betajuk Rumah Panjai Dibun Antu bala madai. Tentu kita betanya dalam ati diri empu, tak nyelai tajuk cherita kitai ke sekali tu neh. Amat bisi kini rumah panjai di Bun Antu? Ngujungka rumah panjai kitai tau angat. Nadai pengelantang ulih ngasuh sakit, ulih mega ngasuh mayuh pemati ti nyadi. Baka tu, aku deka ngepunka cherita antu kitai tu dau. Nyadi, bisi siti batang menua nibuh ku nyebut meh nama menua nyau. Kitai nyebut aja rumah panjai siti, urung taun maya nya kena ke taun 2017 sebedau penyakit kubit ti deka nyadi ba dunya. Nyadi kubit meh nya nyadi 2019, agi ngat kita neh. Tang, tu dulu agi. Lebuh bala orang nembiak sekula ngabang agi menua nya dai bala madik, dibai cikgu meh nya. Engka bisi pengawa dianjur ke sekula kini, nyadi cikgu bisi dua iku bala madik. Cikgu lelaki enggau siku da agi cikgu indu. Nembiak meh nya bisi kira 12 iku tubuh. Sida cikgu enggau nembiak sekula tu tadi datai ba rumah panjai nya. Datai iya kia bisi pukul lapan malam baka nya bekena ke perau. Enti nitih ke penyauh menua ke ditujah sida nya bisi ga manggai tiga jam ngena bas selalu empat jam ngena perau. Chukup penyampau meh penyauh menua endur sida tu ngatur program da bala madik. Sepengudah sida nembiak tu datai tadi sigi dasuh bala cikgu meh. Engkah ba luar meh biak gari sida iya nyadi bala nembiak sekula tu duduk ba ruai tu rumah kebuah pia cikgu dua iku nya deka ngira tubuh tetiap iku nembiak ke patut datai enggai ke nama-nama nyadi meh nya engka bisi tinggal kini tauka teberayan ngapa bala nembiak sekula pia ku nya tadi bala madik. Udah ke tubuh bala nembiak sekula ngam magang ditung deh. Dia cikgu dua iku nya ngasuh bala nembiak sekula nya mandi magang ba bilik tuai rumah. Seduai cikgu dua iku nya sama mega udah nya sida ngintu diri magang meh nya. Nyamai meh anai lauk dinah ke orang di rumah panjai laban sida nembiak sekula tu tadi deh sigi dibai begempuru. Makai enggau bala orang di rumah panjai magang nya ba ruai deh. Nyadi lauk sida tu tadi bala madik ukai sengaja deka ngasuh kita tetenguk meh nya. Manuk tunu champur buchai, ensabi, peruk meh nya, ikan lajung guring enggau lauk ke bukai agi meh enda alah disebut. Naka meh penguntung nembiak sekula makai lauk ke nyamai lebuh ke dinah ke orang di rumah panjai. Belajar bebendar meh kita ke nembiak au ngichak ke dibai bala cikgu makai utai ke nyamai belama. Betul enda pengajar? Nya. Udah tembu berintu semua. Berandau meh sida tu ba ruai tu rumah nyadi tuai rumah madah ke nama diri sereta meri pesan ke patut ngagai bala cikgu sereta enggau bala nembiak ke datai dia da bala madik. Nyadi aku tu tuai rumah ba menua tu kangau aja meh aku tu aki ajan meri besai terima kasih ketegal bala cikgu sereta bala Kita ke nembiak sekula milih rumah panjai kami endur ngatur program sekula ngaga pengawa motivasi. Kita ke nembiak sekula tu orang ke dipilih pandai sekula magang tu. Peresa pemanah. Aku arapka kita ila meruan mujur ba senentang pengawa nyema kita udah besai. Beri meh apai indai pengelantang enggau penyamai jemah ila enggau pemanah tikas pelajar kita. Jaku pesan nuju ngagai kita ke ngaga pengawa program motivasi tu, aku arapka kita anang nuju langkau ampun ke semak penai nyin. Ke dipansa kita datai tadi. Pia mega anang ngachau sereta ngerara utai ke bisi nyelai dipeda kita ba rumah panjai tu. Kebuah kitai enggai ngasuh utai nama-nama ti nyadi. Pia ko aku tu. Baka nya meh jaku terumah Aki Ajan tadi bala madi. Udah tuai rumah ambih bejaku. Dia cikgu lelaki siku bediri lalu bejaku seraya ke jari iya megai surat siti bala madi. Meri besai terima kasih ngagai terumah udah meri jaku pesan sereta jaku lalau ngagai kami. Chukup manah meh jaku dipadah ke nuan tuan rumah. Aku arap ke kita ke agi belajar tauka pending meh jaku ajar orang ke tuai. Pia mega, utai ke dipadahka iya tadi, anang agi langkau ampun semak penai penatai kitai nyin tadi sereta anang mayuh utai lara ba menua orang, kitai temuai sigi nemuai pejam ke mata meda utai nyelai, pampur ke mulut nyema meda pengurang. Nadai entu mayuh jaku bukai deka dipadahka aku ngagai kita. Kebuah jaku udah dipadah sereta diterangka tuan rumah magang ga tadi. Nyau dipandakka kitai meh cherita tu tadi bala madik. Tinduk meh bala cikgu enggau nembiak sekula tu tadi ba bilik tuan rumah. Tang enda memukai siku nembiak indu angkat ketegal deka kemi ke jamban. Angkat meh iya nya tadi mansang ke jamban kin. Sepengudah iya tembu kemi. Dia iya tepeda ke benda siti. Nyadi benda tu umas iya ga pemesai bala madik. Chukup manah ga churak diukir ba tubuh benda nya bisi churak naga enggau manuk sabung. Engka ati iya kelalu enda kala meda benda nya kini. Dia mih lalu nyilak ke tudung benda ti ditinggang orang enggau batu. Jenguk iya meh ke dalam, dia iya tepeda ke butul puchung siti ti dibalut orang ngena kain chelum. Buka iya ga penutup pala butul puchung nya. Enda memukai tepansut asap meh butul puchung nya. Udah nya begetar meh benda ke besai nya tadi. Nembiak nya lalu berumban ngelari kediri deh lalu mulai agi peninduk iya empu. Kerebak tawa siang ngayanka pengerichah burung berami bala madik. Dani meh cikgu enggau nembiak nya tadi. Udah nya sida lalu ngintu diri. Tembu ngintu diri, sida pansut ke ruai lalu duduk. Dia cikgu nya meri sida jaku lalau baka ke munyi kemari meh nya. Udah nya sida pansut magang nurun ke tanah. Nuju ke tengah laman. Peda kita pemanah menua tu agi ngetanka adat lama kita Iban. Ukai nya aja, sida mega agi ngetanka rumah panjai bekenaka kayu nyadi kayu dikena sida tu tebelian enggau kebuau manah udu. Enti ba nengeri din, kitai lebih agi bekenaka batu bata begagaka rumah nya kebuah angat. Tang, nyema bekena ke kayu beketu rumah deka chelap. Bisi meda nya kita ke tunjuk cikgu. Nyin meh dikumbai orang daun sabang dikena maga rumah panjai ngambi ke chelap lindap. Enti nitih ke pengarap lama, daun sabang tu meh beguna ba kitai ke Iban. Mai penchelap, mai pengelindap, utai jai. Utai enda manah. Sigi enda tama datai ngachau ngeregau, pia ku cikgu indu nya madah ke nembiak sekula dai bala madik sereta ngajar iya meh nya ngambika nemu. Udah nya sida mansang ngagai pendai. Dia sida begamal bebala mayuh tang enda memukai ga nembiak siku enda jenuh ga jari lalu ngambi telu piring ke ba langkau ampun lalu ditikau. Ke iya ke babas kin. Berengkah hari nya meh. Utai ti nyelai nyadi sepengudah sida ke niki ke rumah panjai baru. Alai mandi dulu. Beguai ke kitai ngintu diri baru, pia ku Cikgu Indu nya madah ke bala nembiak sekula da bala madi. Nyau dipandak ke kitai meh cherita tu deh. Ari pen berengkah jauh malam, sida udah tinduk magang. Enda memukai siku nembiak indu ditarit antu kaki meh nya nyentuk ke terengkah ba dapur. Sekeda nembiak nyau kena rasuk antu bisi empi iku nembiak nuju ngagai langkau ampun. Siku da agi mansang nuju ke bendar kin. Diatu kitai ngenang nembiak siku nya ke agi bendar deh. Datai iya mansang ke bendar kia. Dia iya mangka kepala diri empu. Iya tu tadi siku ti kena rasuk antu mega bala madik. Ambis bedarah meh pala iya. Udah nya iya mansang ngagai tanju belakang lalu mulas ke rekung manuk. Udah nya lalu dikanit iya meh rekung manuk ketegal ngulihka darah. Kenu ku cherita bisi tigi iku manuk dikanit iya dibunuh iya meh nya. Nyadi bala nembiak empu iku ke kena rasuk nya tadi mansang ke langkau ampun nya. Dia sida empat kenu ku cherita sida nyau mangka kediri magang ba langkau ampun nya deh. Udah nya sida bepakai ke utai ba pinggai piring. Enda memukai chigu lelaki siku lalu tedani ketegal deka angkat kemi mega. Tang lebuh iya ke ngangkat kediri, dia iya nyau nadai meda nembiak sekula. Setengah aja nembiak sekula ke bedau dia deh, ke bukai nadai ditemu. Nyau enda leh ditat ke agi meh nya. Ke jaman dulu meh iya. Ketegal nyau deka kemi deh. Udah iya ke tembu kemi, iya enda ngerak cikgu ke indu. Tang iya mansang ke ruai. Mansang iya ke ruai kenu ku cherita. Dia iya nyau tegepang meda antu ngemayuh nya. Tambah mega api di ruai udah dipadam lebuh jauh malam. Berani kita kini. Pelaba ku aku tu meh enda. Iya ke buyan aku meh. Ni ke ngelansat meh antu. Ni ke terebai lebuh mansa. Ni ke nadai pala, ni ke bebulu baka mayas, ni ke. Baka antu, anem mit, enggau ke bukai agi meh nya. Meda utai ke ngenakut ke tudah iya baka nya. Tama baru meh iya ke bilik nya tadi deh, bilik ti rumah tadi. Dia iya ngerak cikgu ke indu enggau tuai rumah. Nyau dani meh dua iku nya. Lapa nya pengajar? Pia ku tuai rumah nanya iya. Bala nembiak nyau lenyau antu di ruai kelalu mayuh udu. Ku cikgu lelaki nya. Nyengala utai sebut nuan nya. Anang betundi enggau utai beketu ah. Laban menua kami tu agi latung, pia ku saut tu rumah nya bala madai. Kati ngemula ke nuan tuai? Peda bala nembiak tu. Nya aja ke tinggal. Uji nuan pansut ke ruai kin enti dikumbai nuan bula utai dipadah ke aku tu. Timbal cikgu lelaki nya. Mansang meh tuai rumah tu tadi dibela madi mansut diri ke ruai meh iya. Lebuh iya ke mansang siga amat meh jaku cikgu ke lelaki nya. Antu chukup mayuh di ruai. Nya meh kenu ke cherita dia tuai rumah nama kediri baru bilik iya. Datai ba bilik iya beruman nambit pintu. Tang sida ke dalam bilik terumah pen nadai entu ulih lantang nya. Ba luar din bisi antu. Ba ruai bisi antu. Ba bilik tuai rumah pen bisi antu. Nadai ulih dikerarika agi nya bala madik. Agi ingat kita benda ke dipadahka aku nya tadi. Sekali benda nya terebai ngayanka antu buau siku. Antu buau. Nyau ngerayap meh nya ari atas sadau. Ngeli nyau ke kerik semak jaku deh. Bisi utai udah dikereja ke kita. Tu kedua kali utai udah nyadi. Angat rumah panjai kereja ke nebiak nuan cikgu, ku tuai rumah bejaku. Udah nya tuai rumah mansang agi endur iya engkah tajau. Iya engkah bendar meh nya tauka keresa. Lama meh nya. Dia iya meda penutup butul puchung teberayan ba atas tikai. Salah amat. Chukup salah pengawa tu. Udah aku meri jaku lalau agi kita, anang sesekali negu utai lama ba ditu. Tu meh gaya iya. Tu meh penyadi. Ku tuai rumah bejaku deh. Palik cikgu indu nya ke dapur. Dia iya meda pintu tanju ke belakang nyau baka ke bisi orang ngerebak. Iya lalu negu tanan bau tuai rumah nya. Peda pintu tanju nyin. Pelaba aku bisi orang pansut. Alai aba skin, ku cikgu. Indu nya ga. Mansang ke tuai rumah nya nuju kia lalu dintudi ke cikgu ke lelaki. Dia tepeda ke sangkal manuk iya baka ke dirumpang. Ambis manuk mati magang. Tang utai ke nyelai nyadi, dia iya tekenyit meda antu buau benung ngerimbai nembiak siku. Nyadi antu buau nya mai nembiak nya makai manuk ke mati tadi. Nyau manjung meh seduai iya cikgu meda utai ke bekenya, utai ke nyelai, utai ti enda disadang ke nyadi di bala madik. Ka penda. Tua mesti pansut ke ruai nuju bilik ke Manang. Semina iya aja ulih ngatur utai ke beketu. Pia ko padah ti rumah Aki Ajan ngagai cikgu nya deh. Nadai ku enggau meh tuai. Aram meh tua mansang kin nadai jalai bukai. Tinggal ke dulu meh nembiak tu legi ngasuh Aki Manang ngatur. Aram lengkas ke pejalai tua tuai. Ko saut cikgu lelaki nya bala madai.